Mae'r prif gylch yn llenwi, mae'r ochr yn llenwi hefyd ac mae yna feirniadaeth. Yma, i ni wedi bod yn cadw'r llygad ar y merlod Cymreig Teip Cob, yr adran ec a'r ebolion dyflwydd ddod sydd wedi bod o dan lygad craff y beirniad Alun Lewis o Fferm Tysil, Cwm Diad Cyfyrddin. Alun yn hen law ar feirniadau wrth gwrs, a'r wobr gyntaf heddi yn mynd i Claire Granger a Georgie Mitchell, Dicot Silver Shadow. Yn yr ail safle, Infield Robin Hood, yn eiddo i Miss HM Par, allan o Fronarth Robin a Hafod yr Ynys Gypsy Rose. A'r trydydd wedyn yn mynd i Mr Tom Parkinson, Cwm Hir, Sharpener. Felly Claire Granger yn arddangos y ceffyl yma. Wedi ennill yma droion yn y gorffennol. A'r ceffyl melyn, Palomino hwnnw. Dicot Silver Shadow sy'n mynd â hi heddi. Yn fab i cael gas y Silver Shadow ar fam Vignolus Gwendolyn. Dicot Silver Shadow yn hardd iawn. Ddim yn bihafio o bosib, ond sicr yn hardd thi hwnt. Ond mae tad y ceffyl yma wedi ennill yma yn y gorffennol yn cysylltiaeth y gyrru. Ond mae'r teulu yma wrth gwrs yn ennill y gyrru yma yn y sioe ffrinol bron bob blwyddyn. Nhw'n anodd iawn i curo. A Claire Granger yn amlwg wrth i bodd. Na chi, Claire Granger sydd yn derbyn y gymeradwyaeth, a hynny am ddod yn fuddigol gyda Dicot Silver Shadow. Dyna'r Palomino hardd ych chi'n gweld o'ch blaen chi wedi ennill dosbarth yr ebolion dyflwydd ddod yma gyda'r adran ec, y merlod Cymreig Teip Cob. Llon gyfarchiadau mawr iawn felly i Dicot Silver Shadow.